Цӏыхум и гурыгъу-гурыщӏэхэр, гупсысэхэр, иригъэкӏуэкӏ къэхутэныгъэхэр тхыбзэкӏэ къиӏуэтэф зэрыхъурэ тхылъым иӏэ пщӏэр, мыхьэнэр мыужьыхауэ къогъуэгурыкӏуэ. Библиотекэ сиӏамэ, ар и лъабжьэу университет къыщызэӏусхынт, жиӏэгъащ инджылыз еджагъэшхуэ Бенджамин Уилер. Я ӏуэху зыӏут, я лэжьэкӏэ зыщыдгъэгъуэзэну дэ нобэ дыкъекӏуэлӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и библиотекэм. Университет библиотекэм и тхыдэр Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал педагогическэ институтыр къыщызэӏуахам 1323 гъэм къыщожьэ. Библиотекэм и фондыр 1390-м нэсауэ Хэку зауэшхуэр къэхъеящ. Зауэ зэманым хэщӏыныгъэшхуэ зыгъуэта библиотекэр иужькӏэ къагъэщӏэрэщӏэжауэ нобэр къыздэсым и ӏуэху ефӏакӏуэ зэпыту мэлажьэ. Зэманым зехъуэж, технологиещӏэхэр ди гъащӏэм къыхохьэ. Тхылъ еджэхэм я ӏуэхур нэхъ тынш, псынщӏэ щащӏын папщӏэ библиотекэм и лэжьыгъэми зэманым декӏуу зэхъуэкӏыныгъэхэр хелъхьэ. Абыхэм щыгъуазэ зыхуэтщӏыну дэ зыхуэдгъэзащ библиотекэм и унафэщӏ Къармэ Руслъан. Уей, зэманым зехъуэжым, пэжщ ар, ауэ тхылъыр тхылъу сытым дей къонэж. Тхылъыр хъумэн хуейщ, зехьэн хуейщ, ар цӏыхуу егъэджэн хуейщ, гъэбэгъуэн хуейщ. Мы библиотекэм фӏыуэ хэлъыр мыбы цӏыхум зыхуахьэсар, къагупсысар, зэлэжьар а тхылъым ара иратхэр. Аращи, мис апхуэдэурэ хэбгъахъуэрэ укӏуэмэ, цӏыхум къекӏуэкӏыр, цӏыхубэм и гъащӏэ лъандэрэ зыхуихьэса губзыгъагъэ, ущиинагъэр, ахэр псори а тхылъым итщи, хэхъуэрэ къекӏуэкӏын хуейщ, ар зыхуэхьэсын хуейщ. Ауэ, мис зэрыжыпӏащи, зэманым зехъуэж, нэхъ псынщӏэ мэхъу, нэхъ ещхь мэхъу. Мис иджы мы цифровизацэ, интернет жари къыхыхьащи, ӏэмал имыӏэу абы нэхъ ухэзэгъэхукӏэ мы тхылъ хъумапӏэм щӏэлъхэр адрейхэм нэхъ лъэӏэсыну, адрейхэм нэхъ ялъагъуну. Зэи зымылъагъункӏэ хъун дэ ди тхылъ, дэ ди дей къыщыдэкӏа, ди республикэм къыщыдэкӏа тхылъ, зыми зэи имылъагъункӏэ хъун Африкэм. А интернетым иплъхьэмэ, абы и дей нэсымэ, абыи зыгуэрым фӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ адыгэбзэр зригъэщӏэн, балъкъэрыбзэр зригъэщӏэн, ахэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Мис апхуэдэуэ дыдымейуэ тхылъыр ди дей щӏэмылъууэ дгъэбэгъуа зэрыхъуар миллионищ, миллионищрэ ныкъуэрэ къокӏуэкӏ иджысту тхылъ цӏыхур, студентыр мыдей зэплъ хъунур щеджэхэр. Тхылъкӏэ зэпэща фыхъурэ, студентхэм тхылъ зыхуейхэр псори фи деж щагъуэтрэ? Япэм щыгъуэ къызэрекӏуэкӏам хуэдэу къекӏуэкӏыжкъым иджысту. Иджысту куэд, цӏыху куэд ӏейм езыхэм я ахъшэкӏэ къыдагъэкӏыу, нэхъыбапӏэм жыпӏэ хъуну цӏыхум я ахъшэкӏэ къыдагъэкӏыуращ, ауэ мис а тхылъым и мыхьэнэр къызыгурыӏуэм, абыхэм къохъу къыщрагъэхь. Модэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, Новосибирск щыщ нэгъуэщӏ тхылъ къыдигъэкӏауэ, езым и ахъшэкӏэ къыдигъэкӏауэ, къригъэхьынкӏэ хъуну почтэкӏэ, езым и ахъшэкӏэ. Фи библиотекэм щӏэфлъхьэ, къэвгъэсэбэп, цӏыхур евгъаджэ, бэгъуэну сыхуейщ езым сщӏар жиӏэу. Апхуэдэу тхылъ куну куэд ӏейри хэт ищӏэн, ауэ хъарзынэу къытхуокӏуэ. Нэгъуэщӏ организацэхэм, нэгъуэщӏхэм къыдагъэкӏхэм щыщ къытхуокӏуэ. Зы махуэ дигу къэкӏауэ иужь дихьа, иджысту зыдогъэпэщ, цӏыхухэри зыдогъэпэщ, хьэщӏэщ жытӏэри фӏэтща. Иджы абы и жыӏэкӏэра, ну, урысыбзэкӏэ жыпӏэм открытая гостиная жытӏа. Ауэ и мыхьэнэра дэ дызэреплъымкӏэ. Цӏыху гъэщӏэгъуэн зыкъом щыӏэщ. Иджыстуи сытым деж щыӏа цӏыху гъэщӏэгъуэн. Псэлъэну хуейуэ, зыгуэр къигупсысауэ, зыгуэр илъэгъуауэ, мис а интернет дыдэм иджысту куэд ӏей хэтхэщ, блогер жари фӏащауэ, Налшык и хъыбар зэрахуу, Къэбэрдейм и хъыбар зэрахууэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, зыгуэр открытие гуэрхэр ящӏауэ, гъэщӏэгъуэну зыгуэр къаугъуеяуэ икӏи мис абыхэм цӏыхухэм жетӏарэт, цӏыхухэм едгъэлъэгъуарэт. Абыхэм щыщу къулей куэди яхэт. Нэхъыбапӏэр ахъшэкӏэ нэхъ хуэмыщӏауэ, сэ сщӏэ, тхылъ къыдигъэкӏыну нэхъ хузэфӏэмыкӏыуэ, цӏыху зыхуишэсынууэ, зал зыхуишэсыну апхуэдэу имыӏэу хэтхэщи, мис а хьэщӏэщ жытӏэу зыфӏэтща ӏуэхугъуэр къыздекӏуэкӏынур мис мыбдей пэшым къыщӏэтшу едгъэкӏуэкӏынура. Мы зекӏуапӏэм дей цӏыхур щызекӏуэм дей абдей къызыхуэсу, абдей тӏысыпӏэ тщӏыуэ, а тӏысыпӏэм дей езым и цӏыху зыбжанэ къишэм икӏи. Абыхэм тепсэлъыхьу и гум щыхыхьакӏэ щыӏэщ апхуэдэ цӏыху, яфӏэфӏу щыӏэщ. Университетым и библиотекэм къалэнышхуэ къытрилъхьа. Мы республикэм ущиинагъэкӏэ, гъэсэнагъэкӏэ япэ дитын хуейуэ, мис мы тхылъ бжыгъэ куэд диӏэм хуэфащэу ди цӏыхури икӏи ди лэжьэкӏэри щытын хуейуэ ди пащхьэ кърилъхьащ, ар ди къалэн тхуищӏащи, мис а къалэныр дгъэзэщӏэным ари зы лъэбакъуэу хэтчэну иужь дитура. Тхьэм къыфхузэпищэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Сэ зэрыхэсщӏыкӏымкӏэ, тхылъ гъуэтыгъуейхэр щӏэлъу къудамэ щхьэхуэу фиӏэщ. Абы щӏэлъ тхылъхэр дэнэ къикӏа? Студентхэр хуит абы щӏыхьэну, щыгъуазэ зыхуащӏыну? Пэжу пӏэрэ? Дауэ уи фӏэщ зэрыхъуну илъэс щитхум щӏигъуа тхылъ щӏэлъуэ? Арати, и ӏуэхур зэхэдгъэкӏын щӏэддзэри икӏи къызэрыщӏэкӏамкӏэ мыбы щеджа студент гуэрым и адэм Тхылъ коллекцэшхуэ зэхуихьэсауэ езым иӏэти, абы щыщ гуп мыбы къритауэ щыта а тхылъри хэлъу. Тхылъ зыбжанэ мэхъу ар гъэщӏэгъуэну. Арати, абы иужькӏэ, мыбы щеджа нэужькӏэ, модэ Сыбырымкӏэ кӏуэ, абы ар къыщынэ, абы щылажьэ, дунейм щехыжри икӏи, абы а кыдрей коллекцэр абы къыщигъэна, абы библиотекэм ирита. А библиотекэм ӏуэху къащӏауэ щыта. Мис мыуэду дощӏэ мы лӏым, мыуэду библиотекэм и коллекцэм щыщ мыбы къыщынащи, кхъа сыт хуэдэ фиӏэми къыджефӏэ, и пэжыпӏэр къыджефӏэ, жарикӏи абы хуедгъэхьауэ щыта, жетӏауэ щыта, и зэрыпэжри къыщӏэщауэ щыта, жысӏэнура. Апхуэдиз зэман дэкӏа иужькӏэ илъэс щэныкъуэм щӏигъу дэкӏа абы лъандэрэ. Тхылъыр ӏувщ. Ар зырызу иджысту щыӏэ дэ диӏэмкӏэ принтерым теплъхьэкӏэ зыпкърыхуну фӏэкӏа, исраф хъуну фӏэкӏа апхуэдэу пщӏы хъунукъым икӏи аппарат тэмэм къэтщэхууэ абыкӏэ тетхыну иужь дитыну, ари цӏыхум ялъагъунущ зэман дэкӏмэ. Библиотекэм лэжьыгъэшхуэ егъэзащӏэ студентым тхылъыр игъуэтын, ӏэрыхьэн и пэ къихуэу. Абы и гугъу къытхуещӏ библиотекэм и лэжьакӏуэ нэхъыжь Гъубжокъуэ Наилэ. Мы дэ ди отделыр къапщту щытым, библиотекэм тхылъу къаӏэрыхьэу хъуар псом япэ ди отделыра къызыщӏыхьэр. Тхылъхэр къытӏэрыхьа нэужькӏэ, ахэр дэ ди каталогхэм къыщыхыдогъэщ, инвентарнэ тхылъым идотхэ, номер идотхэ, итӏанэ тыдогуэшэж библиотекэм къудамэу иӏэм. А тхылъхэр къытӏэрыхьэн щхьэкӏэ дэ дызыхуей тхылъыр, студентыр Зыхуей тхылъыр къэтхутэн папщӏэ егъэджакӏуэхэм езыгъаджэхэм я программэхэм дыхоплъэ. Абыхэм къагъэлъагъуэ тхылъхэр дэ диӏэ димыӏэ доплъри, заявкэ идот, димыӏэмэ къащэхуну. Пэжыр жыпӏэм, нэхъ пасэ зэманхэм, илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжым, тхылъ къытӏэрыхьэу щытам хуэдиз иджысту къытӏэрыхьэжкъым. Ар къызыхэкӏыр технологие щӏэ къэунэхуахэращ. Псалъэм папщӏэ, электронная библиотечная система жери щыӏэщ. Егъэджакӏуэхэр зэреджэн тхылъхэр зэхуэхьэсауэ, компьютерым убгъэдэтӏысхьэрэ тхылъ узыхуейр къызэӏупхрэ уеджэфу. Дэ иджысту университетым къищэхуауэ диӏэщ ауэдэ программэу ЭБС-у тху. Ар, псалъэм папщӏэ, IPR Books, Line, YouWrite, Консультант студента жыхуаӏэхэр, мис ахэращ. Студент къэскӏэ пароль иратри, уеблэмэ я унэ щӏэсу еплъыфынущ а тхылъхэм. Дэ ди лэжьыгъэр нэхъ тынш хъуащ япэм нэхърэ, сыт щхьа жыпӏэм, дэ ди лэжьыгъэми къыхыхьащ а технологиещӏэхэм щыщ. Къапщтэм диӏэщ электронный каталог. 1С программэмкӏэ дылажьэу. Иджысту мы библиотекэм и фонду хъуар а 1С электронный каталогым итлъхьауэ, абы еплъыфынущ дэ къинэмыщӏа адрей еджакӏуэри егъэджакӏуэри, ари ещхьыркъабзэу унэм щӏэсу еплъу, тхылъ диӏэр къыхахыу, заказ яту, тхылъыр иджысту полкэм телъ темылъахэр къащӏэу, заявкэ иратыфынущ. 1190 и гъэм библиотекэм и лэжьыгъэм зэхъуэкӏыныгъэшхуэ игъуэтауэ щытащ. Ар ехьэлӏат зыхуей псомкӏи къызэгъэпэщауэ электроннэ еджапӏэ пэш иӏэ зэрыхъуам. Тхылъеджэхэм ӏэмал ягъуэтащ Урысей къэрал библиотекэм, фундаментальнэ къэхутэныгъэхэмкӏэ Урысейм и фондым, реферативнэ журналхэм щыгъуазэ зыхуащӏыну. Махуэ къэс зызыужь библиотекэм и лэжьыгъэр 2070 гъэм къызэригъэпэщын щӏидзащ программэщӏэм тету. А программэм и лэжьэкӏэм щыгъуазэ дыхуещӏ Хьэцӏыкӏухэ Маритэ. Нобэкӏэ библиотекэм и лэжьыгъэр автоматизировать щӏыным и ӏэмал нэхъыщхьэщ 1С Библиотека Проф программэр. Библиотекэм и фондыр къыщыгъэлъэгъуа электроннэ каталогым и лъабжьэ хъуари аращ. Нэхъ щӏэупщӏэшхуэ зиӏэ тхылъ электроннэ учебник куэд щыбгъуэтынущ абы. Мы гъэ еджэгъуэм къриубыдэу библиотекэм лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏащ Сетевая электронная библиотека классических университетов проектым хэтынымкӏэ. А проектым ипкъ иткӏэ университетым и щӏэныгъэлӏхэм я лэжьыгъэ къыдэкӏахэм щыщу хыщӏрэ щыр Сетевая электронная библиотека вузов России-м хыхьащ. Абы ӏэмал къритащ ди еджакӏуэхэм электроннэ изданиеу 1302-м ирилэжьэну. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым хамэ къэрал къикӏауэ ныбжьыщӏэ куэд щоджэ. Библиотекэми къудамэ иӏэщ апхуэдэ студентхэм ядэлажьэу, тхылъ зыхуеинухэмкӏэ дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуу, гулъытэ хуащӏу. Абыхэм ди щӏыпӏэ дахэхэр ирагъэцӏыху, зэхьэзэхуэ, зэӏущӏэхэм хагъэтщ. Заремэ, сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, мы библиотекэм лэжьыгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр ивогъэкӏуэкӏыр. Псом хуэмыдэу студент къызэрыгуэкӏхэм и мызакъуэу нэгъуэщӏ студентхэми фыдолажьэ. А лэжьыгъэр дауэ убзыхуа хъурэ? Псом Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым ӏэмал псори къызэригъэпэщащ дерт зиӏэ студентхэм я еджэныр, я щӏэныгъэр тэмэм хъун папщӏэкӏэ. Нобэ ди университетым дерт зиӏэ студенту щитӏрэ блыщӏрэ ирэ диӏэщ. Абыхэм ящыщу щӏэныгъэ нэхъыщхьэ зыгъуэтынухэр щэрэ хыщӏрэ тӏурэ мэхъу. Колледжым щеджэхэр, ар среднепрофессиональнэ жыхуэтӏэхэр, щэрэ пщыкӏух мэхъу. Абы къинэмыщӏауэ дэ диӏэщ нэхъ нэкъусан куу зиӏэ студент жыхуэтӏэхэм щыщу ахэр пщыкӏутӏ мэхъу. Минитӏрэ пщыкӏубгъу гъэ лъандэрэ ди университетым и унафэщӏхэм Мылъкуу мелуан пщыкӏуз халъхьащ абы я ӏуэху тэмэм хъун папщӏэкӏэ. Псалъэм папщӏэкӏэ, мис мы корпусыр информационный корпус жыхуэтӏэращи, гу лъыфта хъунщ фыкъыщыщӏыхьэм щыгъуэ пандусыр иӏэщ а студентхэм тегъэхуауэ. Абы нэмыщӏкӏэ подъемник жыдоӏэ дэ. Мис а зи студентхэм зи узыншагъэр нэхъ кууэ нэкъусан зиӏэхэм колясочник жыхуэтӏэхэр яхэтми, ахэр абыкӏэ дыдохьей, мэлажьэ ахэр. Волонтерхэр ди куэдщ. Абы нэмыщӏкӏэ макъ къэзыгъэӏу кнопкэ диӏэщ, маякхэр диӏэщ. Мис мыбы научная библиотекэ жыхуэтӏэм къокӏуэ ахэр. Мис ахэр зэрекӏуэну гъуэгухэрикӏ убзыхуащ. тэмэму. Заремэ, нетӏэ мис къызэрыхэбгъэщащи, мы иужьрей илъэсхэм хамэ къэрал къикӏ студентхэр нэхъыбэ хъуащ. Зэрысщӏэмкӏи, зэӏущӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр, гъэщӏэгъуэнхэр ядывогъэкӏуэкӏ. Ахэр дауэ зэтеубла хъурэ апхуэдэ зэӏущӏэхэр? Упсэу. Нобэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым Хамэ къэралым къикӏауэ плӏыщӏрэ тху къэралым къикӏа студент диӏэхэщ. Ахэр псори зэгъусэу къапщтэу щытмэ, я бжыгъэкӏэ минрэ плӏыщӏым щӏегъу. Нэхъыбэхэр къыздикӏар мис модэ къэралхэм, Индием, Египетым, Иорданием, Сирием, Туркменистаным. Мис а хамэ къэралым къикӏа сабийхэр нэхъ гъунэгъу тхуохъу. Мис мы ди Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыпӏэ дахэхэм дошэ ар. Гуэлхэр идогъэлъагъу, псыкъелъэхэр идогъэлъагъу, къуршхэр идогъэлъагъу. Иджы дэ ди студентхэм бзэр нэхъ ящӏэн щхьэкӏэ, хамэ къэралым къикӏа студентхэр урысыбзэкӏэ догъэпсалъэ, дэ ди студентхэр английскэбзэкӏэ псалъэурэ я мобы я щӏыпӏэ дахэхэм я гугъу къытхуащӏ. Егъэджакӏуэхэри щӏэсщ абы, дэ дыдейхэри псори доплъ. Сэ сахуэрэзыщ а институт ахэр здэщыщым зырызыххэу руководствэм хихауэ абы ядэлажьэхэр апхуэдэ цӏыхухэщ. Библиотекэм ущылэжьэфынукъым тхылъым лъагъуныгъэ ухуимыӏэу, щӏэныгъэм уи гур хуэмыпабгъэу. Сынасыпыфӏэщ. Си ӏэщӏагъэм гупсэхугъуэрэ гукъыдэжрэ къызет, жеӏэ педагогикэ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат, библиотекэм и лэжьакӏуэ Буранхэ Мадинэ. Махуэ къэс мы библиотекэм дыкъыщыкӏуэкӏэ дэри зыхудогъэувыж зы мурадыфӏхэр, а мурадхэм дыхущӏэкъуну ӏуэху дахэхэр долэжь. А ӏуэхуфӏхэр дэнэ къыздикӏыр? Цӏыхум езым зыхуигъэувэжуращ. Дэ библиотекэм дыщылажьэкӏэ къыдгуроӏуэ, дэ ди закъуэкъым ар жызыӏэр. Библиотекэр япэ лабораториеу ябж сытым дежи. Акӏэ тхыдэм ухэплъу щытмэ, Дмитрий Лихачев мыпхуэдэу жиӏауэ щыта, Культурэ зытезыӏыгъэр, щэнхабзэ зытезыӏыгъэр библиотекэхэращ. Библиотекэхэр щыӏэм, тхылъыфӏхэр зэригъэпэщмэ, абы щылажьэхэр цӏыху щэджащэу, профессием хуэлажьэу ӏэщӏагъэлӏ зиӏэ цӏыхухэр абы щыӏэу щытмэ, культурэр зэи щыкӏуэдынукъым дэ ди щӏыпӏэм, жери. Президентым и унафэкӏэ къыдэкӏа ӏуэхугъуэфӏыр Год науки и технологий 2021 жыхуиӏэр рабочая группа университетым щыӏэм сэри сыхэтщ. Библиотекэм къыбгъэдэкӏыу сэ мис а си лэжьыгъэр нэхъыфӏ зэрыхъунум, моуэдэу библиотекэм и фӏыцӏэр жаӏэну, Дэ ди ӏуэхур сытым дежи мис апхуэдэ жэрдэмкӏэ дэ икӏи ижь-ижьыж лъандэрэ зэдгъэпэщахэр дэ дохъумэж дэ ди лэжьыгъэмкӏэ. Псоми дэ ди университетым факультет къэс дыкӏуурэ мис апхуэдэу выставкэхэри, лекцэхэри, мастер-классхэри къыщыдгъэлъэгъуа. Библиотекэм и къалэн нэхъыщхьэм къыдэкӏуэу лэжьыгъэшхуэ ирегъэкӏуэкӏ студентхэр, щӏэджыкӏакӏуэхэр къыдэхьэхын, гъэсауэ, лъэпкъыр фӏыуэ ялъагъуу къэгъэтэджынымкӏэ. Мы библиотекэм зэӏущӏэ гъэщӏэгъуэнхэр щокӏуэкӏ, тхакӏуэшхуэхэр, усакӏуэшхуэхэр, щӏэныгъэлӏхэр кърагъэблагъэ. Библиотекэр мы иджыпсту дыздэщыӏэ корпусым дыкъэӏэпхъуа иужькӏэ унафэ къащтауэ щытащ лъахэхутэ къудамэ япэм диӏэу щымытауэ къызэӏутхыну, къызэдгъэпэщыну. Абы ипкъ иткӏэ минитӏрэ пщыкӏух гъэм мы къудамэр къызэӏутхащ. И фӏэщыгъэцӏэми къызэрыджиӏэщи, лъахэхутэ къудамэм щӏэлъ тхылъхэр ди хэкум, ди лъахэм, ди бзэм, адыгэбзэрауи балъкъэрыбзэрауи ирырехъу, абыхэм ехьэлӏа тхылъхэр, абыхэмкӏэ тха бзэхэращ. Литературэми, бзэми, тхыдэми, географиеми, уеблэмэ экономикэми, уеблэмэ юриспруденцие, ар Къэбэрдей-Балъкъэрым и законхэрауэ, и нормативнэ акт гуэрхэрауэ ирехъу, абыхэм ехьэлӏа тхылъхэращ ди къудамэм щытхъумэхэр. Тхылъеджэхэр къетшэлӏэн, хэкур фӏыуэ ялъагъуу, лъэпкъ къызыхэкӏам и тхыдэр, бзэр ящӏэу къэгъэтэджыным щхьэкӏэ унафэ къэтщтауэ щытащ литературнэ клуб къызэдгъэпэщыну икӏи минитӏрэ пщыкӏух гъэм къыщыщӏэдзауэ апхуэдэ клуб къызэӏутхауэ, къызэдгъэпэщауэ Эхо строки фӏэтщащ, долажьэ. Клубым и лэжьыгъэр нэхъыбэу зыхуэгъэпсар Къэбэрдей-Балъкъэрым щагъэлъапӏэ махуэшхуэхэр дэри ядэдгъэлъэпӏэнырщ, тхылъыщӏэ къыдэкӏамэ, ди тхакӏуэ-усакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏыу ахэм дытепсэлъыхьыныр, адэкӏэ университетым щылажьэ щӏэныгъэлӏ еджагъэшхуэхэр къыщалъхуа махуэхэр дгъэлъэпӏэныр, усэ зытххэр, прозэм дихьэххэр къыдогъэблагъэри, ятхахэм щыгъуазэ зыдощӏ, ахэр ди Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщыдэкӏ газетхэм, журналхэм къытехуамэ, ахэри къыхыдогъэщ. Ди Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и библиотекэ къудамэм мыхьэнэ иӏэр щӏэныгъэм теухуауэ, гъэсэныгъэм теухуауэ зэрыиныр дэтхэнэ зымкӏи гурыӏуэгъуэщ. Дэ ди лэжьыгъэхэр псори интернетым итщ дэтхэнэ зы цӏыхум икӏи дежкӏи икӏи. лъэӏэсынущ. Ауэ жысӏэну сыхуейщ интернетыр ди гъащӏэм кууэ хэпщӏа зэрыхъуар. Интернетым псори студенту хъуар зыхуей дэтхэнэмикӏи лъоӏэсыр. Тхылъ еджэ щыӏэжу пӏэрэ жаӏэу куэд упщӏэ къыдатыр, ауэ а упщӏэм жэуапу естыну сызыхуейр мис мыбы итщ. Мис мыр абы жэуапу хузогъэув. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, еджэр дэнэкӏи щымыӏэу щытми йоджэ жаӏэу игъащӏэм жаӏэ. Еджэ студентыр тхылъыр фӏыуэ илъагъуу ди отделым къакӏуэурэ дэнэ факультет щемыджэу щытмикӏи, мыбы нэсыхукӏэ къакӏуэу, тхылъ къытӏахыу, яфӏэфӏу, я гурэ я псэ дыхьэу еджэр куэдщ. Жысӏэну сыхуейщ апхуэдэ сабийхэр. Фӏыуэ тхылъыр зылъагъур сыткӏэ адрейхэм къыщхьэщыдгъэкӏын, сыткӏэ гулъытэ хуэтщӏын, сыткӏэ я гур хуабэ тщӏын жытӏэу абы теухуауэ мис мы альбомыр къащтэри я сурэтхэр ислъхьэу школ щеджар, здеджэ факультетыр къэдгъэлъагъуэу апхуэдэу щытуращи, илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ идогъэкӏуэкӏ. Илъэс къэсыхукӏэ сабий студент нэхъ Тхылъым тегъэщӏауэ щытхэм я сурэтхэм мис мыпхуэдэурэ итлъхьурэ йокӏуэкӏыр, мис мыпхуэдэурэ. Абы къегъэуш тхылъым нэхъ лъагъуныгъэ хуаӏэу къэкӏуэну, нэхъыбэрэ къэкӏуэнууэ. Мис мыпхуэдэу я сурэтхэр илъщ. Илъэс дапщэ мыхъуауэ щытмэ, мис мыхэм щӏэныгъэ яӏэу щӏэкӏыжащ мыбыи, я лэжьыгъэм тыншу зэрырилажьэр, щӏэныгъэ тэмэм яӏэу мыбы зэрыщӏэкӏыжар наӏуэщ. Хэт телевидением лажьэу хъуащ, Хэт школым щолажьэ, цӏэрыӏуэ щыхъуауэ мы Къэбэрдейм апхуэдэ защӏэщ мыбы итхэр. Дэ сытым дейкӏи сыткӏи сэбэп дахуэхъунущ, библиотекэм къэкӏуа дэтхэнэми ди гур хузэӏухащ. Мыбы ит дэтхэнэ зи сурэт мыбы къыщызгъэлъэгъуахэм гъэр и кӏэм дей, илъэсыщӏэ къыщыблагъэм дей фӏыщӏэ яхуэтщӏыуэ, тхыгъэ иту дэтлъхьэрэ конверт хуэтщӏауэ, адэ-анэм хуедгъэхьу, я сабийхэр уэрамым Хьэулейуэ дэмыту мыбдей къакӏуэрэ тхылъым я гурэ и псэрэ дэщӏауэ зэрылажьэхэр къедгъэлъагъуу, фӏыщӏэ яхуэтщӏу, письмо яхуедгъэхьу апхуэдэурэ дадэлэжьащ. Лэжьапӏищ щыӏэ, музейр, библиотекэр, архивыр. А лэжьапӏищым щылажьэхэр цӏыху гъэщӏэгъуэнщ езыхэр. Абыхэм уигу иримыхьуэ, уигу дэмыхьу щытмэ, ущылэжьэфынкӏэ ӏэмал яӏэм. Укъэкӏуэн, тӏэкӏурэ улэжьэну уӏукӏыжынущ. Ауэ дэ ди деж щылажьэхэр илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏ абыхэм щӏигъуауэрэ мэлажьэхэр. Щӏэлажьэр ягу дохьэ, ягу ирохьри ара. Абы улажьэу зыгуэр къыумыгупсысынкӏэ ӏэмал яӏэм. Ахэр зэрыдахьэхын яужь итхэщ. Къэкӏуэнур зейр ди щӏэблэращ. Университетри библиотекэри зыхуэлажьэр щӏэблэ узыншэ, гъэса, лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъу, щӏэныгъэ куу зыбгъэдэлъ къэгъэтэджынырщ. Тхылъ еджэм гъащӏэ мин къегъэщӏри, тхылъ емыджэм зы гъащӏэщ къигъэщӏыр. Мы нэтыныр къэзгъэсэбэпу адэ-анэхэм сынывэлъэӏуну сыхуейт, фи быным япэу тхылъ ӏэщӏэфлъхьэну, абы лъагъуныгъэ хуиӏэу къэвгъэтэджыну.